Транспорт министерствотын пресс-службата иһитиннэрбитинэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх иккардыгар паромнар сайыҥҥы режиминэн бу ый 16 күнүгэр диэри сылдьыахтара. Билигин уу таһыма намыһаҕынан сырыы кэмэ 34 мүнүүтэ уһаан биэрдэ. Якутск, НАВЭК, Аям судно компанияларын аҕыс паромнара сылдьаллар. Халлаан туругуттан көрөн буксирдаах улахан баржаны үлэлэтиэхтэрэ. Өлүөнэтээҕи өрүс пароходствота Жатай Төхтүр хайысханан ледокол арыалдьыттаах устар буксиры баржалары бэлэмниир. Ону тэҥэ биирдиилээн урбаанньыттар салгын сыттыктаах судноларынан Полярные авиалинии компания Ми аҕыс бөртөлүөтүнэн дьону таһарга бэлэмнэр. Кыдьымах киириититтэн көрөн Хачыкаат Мохсоҕоллоох Кангалаас Суотту Мэҥэ Алдан Кэскил хайысхаларынан паром сырыыта тохтууга. Үөһэ Бүлүү уонна Ньурба улуустарын быһан сытар Түүкээн үрэҕин туоратар понтон муостаны ааспыт нэдиэлэҕэ көтүрбүттэрэ. Бу күннэргэ биирдиилээн дьону уонна тимир көлөнү Бүлүү эбэнэн туоратар паромнар аны сааскы диэри бүтэһик күннэрэн үлэлииллэр. Оттон уунан дьону таһар дьоҕус моторкалар сырыыларын ыксаллаах быһыы-майгы сулууспата эмиэ бобон, Дьокуускай, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Миирнэй хайысханан федеральнай суол муус туруор диэри сабылынна. Онон паром бүтэһик сырыытын баттаһа өрүс уҥуор сытааччы нэһилиэктэр олохтоохторо улуус киинигэр үгүстэ сырыттылар. Тымныы күннэр турдахтарына сэтинньи ый саҕаланыыта биирдиилээн дьон өрүһү сатыы туораан саҕалыаҕа. Ийэ аатын үрдүктүк тутан, республикатааҕы ийэлэр күннэрин көрсө бүгүн Саха сирин бастыҥ ийэлэрин чиэстээтилэр. Үөрүүлээх тэрээһини Ил Дархан Егор Борисов салайда. Кини эппитинэн, киһи, дьон, дьиэ кэргэн дьылҕата биир сүнньүнэн ийэ сүбэтинэн, кини кыһамньытынан салайтарар. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ республикаҕа дьиэ кэргэн политиката хайдах баран иһэрэ сырдатылынна. Итиэннэ ийэ суолтатын бэлиэтээһиҥҥэ Кини аатын үрдүктүк тутууга үлэ уопутун, саҥа олохтонор бырайыактары болҕомто киинигэр туруордулар. Манна республика араас муннугуттан элбэх оҕолоох ийэлэр, общественнай олох бастыҥ көҕүлээччилэрэ, предприниматель дьахталлар муһуннулар. Ийэ аатын үрдүктүк тутар далбар хотуттары эҕэрдэлээн, наҕараада туттардылар. Сүрүн болҕомтобут диэн именно бу кырдьык инбэлиит доруобуйаларынан хааччахтаах инбэлиит оҕолор туох обществоҕа уопсайынан көмүскэллээх буолууларыгар, кинилэр бэйэлэрин бу төрөппүттэр бэйэлэрин бырааптарын билэ үөрэнэллэригэр биһиги үлэни үксүн ыыта сатаатыбыт уонна оттон бэйэҕит билэҕит тыа сиригэр холобура туох диэххэ сөбүй оҕо оҕо сайдыытыгар биһи болҕомтону күүскэ уурабыт обществоҕа оҕо сылдьан тэҥҥэ тэҥнээхтэрин кытта хаалсыбакка сайдар кинилэр бэйэлэрэ саһан сытар талааннарын туохха кыахтаахтарын арыйан оттон бэйэбит кыахпытынан үлэни тэрийэн ыыта сатыыбыт. Бүгүн республикатааҕы Ийэ күнүн көрсө национальнай медицина киинин перинатальнай салаатыттан күн сирин саҥа көрбүт кырачааннары таһаардылар. Бу үөрүүлээх күҥҥэ даҕатан ийэлэри чиэстээтилэр. Медицина киинин салайааччылара ийэлэргэ баҕа санааларын эттилэр. Перинатальнай кииҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ үрдүк таһымнаах быраастар, медицина персонал үлэлиир. Манна ийэ уонна оҕо туругун кэтииргэ бары условия олохтонон турар. Санатан эттэххэ, республика 2016 сылга саҥа перинатальнай киин тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Бүгүн Лилия Ефремова эмиэ кырачаанын кытта дьиэлээри бэлэмнэнэллэр. Бу ыал күүтүүлээх иккис оҕото атырдьах ыйыгар болдьоҕун иннинэ күнү күн сирин эрдэ көрбүтэ. Виолетта 900 граммнаах күн сирин көрөн, икки ый манна эмтэнэн ыйааһынын ситтэ. Оҕом төрүүрүгэр 996 тэһэ, 33 сантиметр этэ уһуммут. Биһиги аан бастаан реанимацияҕа ыппыт оҕо биир нэдиэлэ. Ол кэнниттэн недоношка отделениета киирбиппит, отделение выхаживания недоношенных диэн. Ол онно киирэн биһиги икки ыйтан ордук ыттыбыт. Холобура биһи тыаттан сылдьар дьоҥҥо бу отделение, бу медцентр персоналлара, үлэһиттэрэ наһаа итии-истиҥ сыһыаннаахтар эбит. Барҕа махталбын тиэрдэбин. Ийэ күнэ Саха сиригэр олохтоммута 22 сыла. Билиэ даата иитинэн Сэргэлээх уоттары култуура киинигэр саха эстрадатын артыыстара тапталлаах ийэбэр диэн дьоро киэһэҕэ бэлэмнэнэллэр. Бу күн саамай чугас ытык дьоммутугар анаммыт ылбаҕай ырыа, хомоҕой хоһоон түһүлгэтэ буолуоҕа. Дьокуускай куоракка соҕотох култуура киинин улахан экраныгар артыыстар ийэлэрин хаартыскалара Саха сирин кэрэ айылҕатын видеота маны сэргэ скрипкэ, намыын тыаһа истиҥ иһирэх кэнсиэри киэргэтиэҕэ. Дьоро киэһэни биллэр поэтесса Наталья Михалева, Сайа уонна Георгий Белоусов Мичил иилээн саҕалаан ыытыахтара. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев 1993 сыллаахха балаҕан ыйыгар Саха Республикатын Ийэ күнүгэр диэн үчүгэй үрдээх үчүгэй уураах таһаарбыт. Ол уурааҕынан алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр сылын ахсын ийэ күнүн ылабыт дии. Бу маннык биһи бэйэбитигэр бу Хахабыт республикабыт бырааһынньыга аҕайах. Онон бу наһаа бу туохха анараа өттүтүгэр охтубакка, Азия бырааһынньыктары күүскэ охтубакка, бу бэйэбит бырааһынньыктарбытын күүскэ ньиргиччи ылыахтаахпыт диэн мин биир баҕа санаалаахпын. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театры быйыл тэриллибитэ 35 сыла туолар үбүлүөйдээх театральнай дьылга айар коллектив элбэх спектакль улахан сыанаҕа таһаарыаҕа. Онтон биирдэстэрэ Сергей Зверев Кыыл Уола Куллустай Бэргэн олоҥхотугар олоҕурбут спектаклы бу өрөбүлгэ Сурун Омоллон аатынан опера уонна балет государственнай театрын киэҥ сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Репетицияҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. Орто дойду уйгулаах олоҕо уу нуураллык салаллыы эбитэ буолуо, өскөтүн адьынаттаах санаалаах абааһы уола муус субуйдаан буулаабатаҕа буоллар. Үтүө-мөкү бүппэт мөккүөрүн ойуулуур Кулустай Бэргэн олоҥхо Сергей Зверев биир бастыҥ айымньыта. Ону үҥкүү театрын артыыстара сыанаҕа таһаараары хас биирдии хамсаныыны чочуйаллар, иккистээн-үһүстээн хатылыыллар. Урукку хамсаныылара, үҥкүүтүн хамсаныылара аҕыйах диэн дьоннор кургум этэллэр, оннук буолбатах. Мин балана хайыннаран диэн бу хамсаныылары хаҥаттан маннык музыкально маннык уонна хореографический эбэн маннык турордум. Спектакльга сүрүн оруоллары эдэр кэскиллээх артыыстар үҥкүүлүүллэр. Булгуруйбат модун санаалаах Куллустай Бэргэни Василий Эверстов толорор. Онтон бухатыыр баар-суох тапталлаах балтын Күн Нуоралдьын Куо уобараһын Валентина Аммосова арыйыахтаах. Бу мин бастакы ролум, ол иһин долгуйа сылдьабын. Бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Кини обраһа диэн буллаана аннык нежный буолуохтаах, ханан эрэ буллаана били күүстээх, былыргы дьоннор били химмин туох буолаллар буллаа диэн туох диэххэ били бухатыырын диэби курдук. Куллустай Бэргэн олоҥхотун Сергей Зверев аан бастаан Ньурба театрыгар таһаарбыта. Ол кэннэ элгээйилэр сөҕө көрбүттэрэ. Онтон бу да сырыыга айымньы ураты иэйиилээх буолуоҕа диэн талааннаах худуоһунньук Олег Молчанов бүк эрэнэр. Кини спектакль ис күүһүн кырааска киистэ көмөтүнэн ситэрэр соруктаах Санкт-Петербургтан кэлэ сылдьар. Мир Аланхо превратился в произведение полной глубины и философской мудрости. И сейчас заставляет зрителей задуматься о истинном смысле, о добре и зле, о смысле жизни. Вот тем, мне кажется, эти истории особенно ценны именно сегодня. Доллоһуйар дорҕоон алыптаах музыка олоҥхо спектакль дириҥ санаатын өссө күүһүрдэр. Оркестрынан доҕуһуолу эмиэ Санкт-Петербургтан Игорь Воробьев суруйда. Интэриэһинэй баҕайы. Бэйэтин музыкальнай инструментовката, оркестрга оркестровай переложениета, аранжировката интэриэһинэй. Уонна оркестр составыгар гобой, фагот, синтезатор оруоллара эмиэ манна күүстээхтик киирбит партитураҕа. Онон өйүн киэһэ 5 чаастан опера-балет театрын сыанатыгар олоҥхо дириҥ философията үҥкүү нарын хамсаныытынан арыллыаҕа. Ону тэҥэ үҥкүү театрын биир бастыҥ туруоруута ахсынньы 11-15 күннэригэр Москва, Санкт-Петербург көрөөччүлэрин түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын үөрэтэр институт тэриллибитэ аҕыс уон сылыгар аналлаах үөрүүлээх мунньах буолла. Үбүлүөйдээх киэһэҕэ гуманитарнай институт коллективын республика салалтата Ил Түмэн депутаттара эҕэрдэлээтилэр. Бэлиэтиир буоллахха, институт 1935 сыллаахха тэриллибитэ. Сүрүн көҕүлээччинэн уонна маҥнайгы дириэктэринэн Былатын Ойунскай үлэлээбитэ. Ол кэмтэн Саха сирин бөдөҥ учуонайдара үлэлээн гуманитарнай наука сайдыытыгар биллэр-көстөр кылааттарын киллэрдилэр. Ол курдук быйыл институт научнай үлэһиттэрэ Россия президенин гранын ылбыттара, быһаарыылаах тылдьыт 12 томун түмүктээтилэр итиэннэ Саха сирин историятын туһунан үс туомнаах улахан үлэни суруйаллар. Саха тылын улахан толковай словарин 12 томун бүтэрэммит печатка туттардыбыт. Уонна билигин 13, 14 томҥа үлэлии сылдьаллар. Уопсайа буоллаҕына 15 том таххахтаах. Онон дьэ бу үлэбит түмүгэ иһин көстөн эрэрдэн үөрэбит, астынабыт. Биһиги археологтарбыт быйыл эмиэ күдү сүрдээх интэриэһинэй булумньулаахтар. Ону таһынан биһиги этносоциологтарбыт, этнологтарбыт, этнографтарбыт улахан чинчиилэри ыыттылар. Сахалартан бастакы идэтийбит хормейстер Феврония Баишева тоҕуон саан бэлиэтиир. Сэттис класс, сэттэ класс үөрэхтээх кыыс сэрии ыарахан сылларыгар музыка таптала Свердловскайга, ол кэннэ Москватааҕы консерваторияҕа тириэрдибитэ. Гостелерадио оркестрын төрүттэниитигэр уонна сайдыытыгар сүдү кылаатын киллэрбит Феврония Баишева үбүлүөйдээх сааһыгар алыптаах дорҕооҥҥо диэри уустук айан диэн быыстапка Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар турда. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабылыттан төрүттээх Феврония Баишева алта сааһыгар ийэтэ сэллик ыарыыттан өлөн, ийэ сылаас тыынын улаханнык билбэккэ улааппыта. Кэнники дьиэ бу ыарыыттан күрэммитэ, аҕата ыарытыйар этэ, ол иһин оҕо эрдэҕиттэн быраас буолар баҕа санаалааҕа. Фельдшер-акушер оскуолатыгар саҥа үөрэнэн истэҕинэ, сэрии ааҥнаан, үөрэх барыта төлөбүрдээх буолбута. Онон драмтеатрга саҥа арыллыбыт хор коллективигар үгүс конкурсу ааһан киирбитэ. Ол саҕана кыракый алаастан киин сиргэ кэлбит эдэркээн кыысчаан киэҥ сирдэринэн нэлэһийэ сылдьыаҕын билбэт буоллаҕа. Онно баара аччыктааһын, тоҥооһун, сэрии ыар сылларын этинэн-хаанынан билии, ол гынан баран саха ыччата үөрэххэ-билиигэ тардыһар санаатын ыһыктыбакка профессиятын ылан эргийбитэ. Лабап буоламмын хайтах ханна барарым буолла диэмин в общем уже кыратык ытыыр курдук состояние киирдим аҕам эрэйдээх эппитэ тоҥуон хатыаҥ аччыктыаҕым барыма диэбитин көмөлөһүөхтэрэ дьэ үчүгэй буолуо диэмин эппиппин санаатым буоннаатым бу бачча ыраах бу дойдуну тиийэн кэлэммин киирэн үөрэнэр сирим суоҕа эбит диэмин аһары хоргуттум онно Екатерина Викторовна вы возьмите эту девушку из Якутии учите любите жалуйте диэн илиибин туттаран кээстэ оказывается ол туох эбит музыкальное училище завуһа эбит. Москватааҕы консерваторияны бүтэрэн баран дойдутугар кэлэн музыкальнай училищеҕа, телевидение, радио госкомитетыгар бэриниилээхтик 37 сыл тухары үлэлээтэ. Кини салайыытынан Саха радиотын хора республика композитордарын уонна мелодистарын айар лабораторияларынан буолбута. Самое большое искусство вовремя уходить из искусства диэн. Онон эдэр конкурс билэрмин эдэр хормейстер хаалбыта. Саха композитордарын айымньыларын чыыс барытын толорор этибит, улахан айымньылар даҕаны тугу суруйаллар да барытын толорор эппиппит. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар Алыптаах дорҕооҥҥо дылы уустук айан диэн видеонан экспонат сүрэхтэниитэ буолла. Мустубут дьон-сэргэ Феврония Алексеевна музыкальнай культураҕа киллэрбит баай уопутун, үлэтин-хамнаһын санаан ылла. Хас мероприятие ыытарбытыгар барытыгар кини сүрдээх үчүгэй кэлэн активно кыттар, бу оскуолаларга, студеннарга баран тэрээһиннэри ыытарбытыгар ону сүрдээх үчүгэй баран кыттар. Феврония Баишева олоҕун түгэннэрин дневникка суруйбута. Бу тиһиллибит бичик туһунан кинигэ буолан тахсыбыта. Уопсай Феврония Алексеевна биэс кинигэни суруйда, радиоҕа композитордар туһунан серия биэриилэри бэлэмнэн таһаарда. Культура министрин солбуйааччытынан ВЛКСМ обкомун Дьокуускайдааҕы горком чилиэнинэн, республикатааҕы хор түмсүүтүн председателинэн, онтон да атын үгүс общественнай үлэҕэ сылдьыбыта. Билигин бу 90 сылы унааран көрдөҕүнэ төһө да уустук айанын иһин Феврония Баишева музыка алыптаах дорҕоонун кытта ситимнэһэн дьоллоох олоҕу саҥа үйэҕэ уһансар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.